Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi beddemma ara d-nawi ɣef lkalandriyi i d-yeffɣen sɣur la Ligue de football professionnel iḍelli, anda i d-tella, akken teẓram, tejmilt i uselway aqdim n la JSK, Mass Muḥend Crif Ḥanaci. Neḍmeɛ, ncallah, Rebbi ad t-isseḥlu, ad d-yuɣal ɣer imawlan-is s lxir n lehna. A wen-id-nawi lkalandriyi-agi-nni, les rencontres, mkul ass weḥd-s, anda ad d-binent temliliyin merra, mačči d tid kan la JSK. I taggara, le film-agi i d-nkompozi, ad d-twalim timliliyin n la JSK weḥd-nsent. Donc, ad ken-ǧǧeɣ d le calendrier-agi-nni ara d-twalim, ad d-ikkint akk trebbuyaɛ nniḍen amek ara urarent. D acu kan, taneggarut, la rencontre taneggarut, neɣ la journée taneggarut, ur d-iban ara i le document-nni i d-tessufeɣ la LFP, ur d-iban ara snat trebbuyaɛ tineggura, ur d-iban ara. C'est un travail un peu amateur i d-texdem la LFP, mais akka, l'essentiel yella anda nniḍen. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ ihi d le film-agi-nni, trebbuyaɛ, d amek ara urarent di la première journée, ayma d la 19e journée, surfet-iyi. Tanemmirt-nwen, ar tufat, ma yella kra ujdid nniḍen, ad t-id-nawi, bien sûr. Tanemmirt-nwen, ar tufat.